Күндү оҕолорбутун, уһуйааҥҥытын бүтэрэр бэлиэ күҥҥүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиги уһуйааҥҥа сылдьар кэмнэргитигэр уһуйааччыларгыт, иитээччилэргит төрөөбүт тылгыт сүмэтин, тыыннаах дорҕоонун иҥэрэн кэллилэр. Маны барытын сүтэрбэккэ, илдьэ сылдьаргытыгар баҕаран туран алгыс тылбытын анаатахпыт буоллун. Уол оҕолорбут удьуордаан туран олоҥхо курдук мындыр буолун. Кыыс оҕолорбут хааҥҥыт тардан эһиэкэй курдук элэккэй буолун. От-мас сүрэ сүрдэнин, сир-дойду күүһэ күүстэнин. Айыыһыккыт айбытын хоту буоллун, иэйиэхсиккит эппитин батыһар буолун. Салгын куккут сырдаатын, буор куккут чөллөннүн, ийэ куккут арылыннын. Санаабыт санаам саргыны салайдын, өйдөөбүт өйүм өрөгөйү үрдэттин, алгыс тылым арчылаатын, харыстаатын. Дом!